Havaların soğuması ve mevsim geçişi nedeniyle hastalıklar artmaya başladı. Özellikle grip ve nezle neredeyse her evde kendini gösteriyor. Bu hastalıkların yanında öksürük, boğaz ağrısı ve mide bulantısı da olabilir. Bu rahatsızlıkları daha hafif atlatmak için evinizde bazı bitkiler ile sağlıklı kürler yapabilirsiniz. Bu şifalı kürleri sizin için araştırdık. Gelin bu kürlere beraber bakalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İlk olarak grip mevsiminde korunmak istiyorsanız, soğan kürü tavsiye ederiz. Orta boy 1 adet soğanın kabuğunu soyun. 4'e bölerek 1,5 bardak suyun içine atın. Yaklaşık 5 dakika kaynatın. Ağzınızı yakmayacak sıcaklıkta, ılıktan biraz daha sıcak olarak için. Günde 2 defa bu kürü uygulayın. Grip rahatsızlığınızı çok iyi ve hızlı bir şekilde geçirecektir. Hastalığı ağır olarak geçirmenizi engelleyerek, hasar bırakmasına mani olacaktır. Gastrit ve ülser hastalığı olanlara soğan suyu tavsiye edilmez. Onun yerine, nar kabuğu kullanın. Bozuk para büyüklüğündeki 2 adet nar kabuğunu ve bir miktar karabaş otunu bir bardak suyun içinde, yaklaşık 4 ila 5 dakika kaynatın. Gribe karşı çok iyi geldiğini hemen göreceksiniz. Diğer bir kürümüz ise, öksürüğünüze iyi gelecektir. 5-6 tane hatmi çiçeğini, bir bardak suyun içinde 5 dakika kaynatıp suyunu için. Öksürüğünüzü hızlı bir şekilde kesecektir. Şifalı bitkilerin faydalarını küçümsemeyin. Hastalıklara karşı oldukça başarılıdırlar. Üçüncü kürümüz ise, boğaz ağrısı, grip ve nezle şikayetlerinizde sizi rahatlatarak tedavi edecektir. Yaklaşık 3 bardak kaynamış suyun içine, bir miktar ıhlamur, 2 dilim elma, küçük bir parça zencefil, yarım limon veya portakal ve istediğiniz kadar nane atıp kısık ateşte 10 dakika kadar kaynatın. Elma ve portakal, vitamin seviyesini arttırarak bağışıklığınızı da güçlendirecektir. Kaynadıktan sonra süzerek bir kaba alın. Tercihinize göre tatlandırmak isterseniz, içine bal ilave edebilirsiniz. Ağzınızı yakmayacak şekilde sıcak sıcak için. Boğaz ağrısı, grip ve nezle şikayetlerinize çok iyi geldiğini göreceksiniz. Kış aylarında, gribal enfeksiyonların tedavisinde, bu 3 kürü uyguladığınızda, hastalıkları çok hafif atlatırsınız. Şifalı bitkilerin faydaları saymakla bitmez. Kanalımızdaki diğer videolarımızı da izleyerek, hastalıklara karşı doğal tedavi yöntemlerini öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.